Jaga sendiri lagi nih kayak modelan nih. Kita punya teman bagaimana nggak enak. Kerja kita yang masukin, ampe jaga kita yang nalangin. Bener-bener nih teman dah. Tapi nggak apa-apa karena di CS kental gua ya nggak. Nyariin pengen tahu nih malam masuk nggak dia nih. Begini aja. Assalamualaikum. Wah, panjang umur. Lah kemana aja sih bang? Riang gua. Lah. Gua udah buatin kopi tuh buat lo. Iya, ya, kopi gua mah ini juga kita lagi ngopi nih. Lah, iya. Iya. Tuh, pe bogel lah. Kemana aja sih? Lu Riang gua, Bang. Bagaimana kagak enak sih hidup lu? Ya, habis gimana, Sampai kerja gua talangin. Terus? Sampai ke ini masuk kerja gue masukin. Ya hilang kita kan, Cek. Ya, bukan yang kebangkit ini mah kawan. Ya cuman ya gantian ini apa 3 hari kita nemenin jaga. Non-stop. Iya. Buset deh. Kagak enak badan gua. Lah ini nggak masuk lagi jadinya? Niatnya sih begitu. Oh iya, gua sih nggak masalah nih, cuman gua minta tolong. Iya. Bantuan sama lu nih. Mau ngapain? Sampai jam 12 aja dah, ya rendah. Oh, boleh, boleh. Iseng juga gua. Lah emang apa? Lah asal muter aja ada yang nangis ngegelung di belakang. Di mana? Di belakang. Tahu di pohon apa di rumah kali. Serem amat ya. Lah iya makanya gua puter lagi nggak gerung lagi, nggak berhenti berhenti. Tapi tenang aja. Apa tuh? Gua punya jimat. Mana? Daun kelor. Wah. Sahabat kita sahabat ya. Kalau nggak ngerti ya enggak? Setan mana? Lah kagak yang berani Iya udah. kan? Tungguin bang makanya gua nungguin deh tadi lu gitu loh maksudnya. Dia nggak gerung siapa? Enggak, lu suaranya kira-kira cewek apa laki? Lah kadang-kadang laki, kadang-kadang cewek bang. Lah kagak jelas juga, lah namanya kita lari. Di kontrakan Pak Mumun? Lah itu pojokan, depan blimbing. Bang RT 2 apa? Bukan? Iya, pokoknya deket belakang sini. Wah itu mah orang baru. Orang baru? Orang baru. Lah gua ngerinya gituan doang bang, selempak bang. Ngeri. Iya, iya kan? Bener, bener, Makanya Mas ini, ntar lu bantuin gua dah, sampai jam 12 saya dah keliling dah sekali. Oh bisa. Akhirnya gua bohong lagi. Iya, Ya, lu iya. percaya sama gua. Iya, bisa. Ya, tungguin aja, Kalau Bang. jam 12 lu bisa. Ya, dok, kopi dulu, kopi. Tenang. Gua join dulu nih. Ya, iya, saya demi jangan lah buat gua. Ya, gua kecil. Ya, jangan lah, mah. Jangan minimarket. Udah kan? Iya. Buatan siapa? Lah ngepas banget saset ini. Iya. Wah. Ini kan buat lu sengaja gua beliin. Terima kasih kawan. Nah, iya. Tapi kalau lu telepon diangkat apa? Gua mah gedek banget. Nyautnya operator mul. Maaf, maaf. Ya gua maafin aja tuh operator ya enggak? Bagus, maafin. Kapan nih kita bisa lihat? Lihat jam dulu lah, lihat jam dulu ya. Coba, coba lihat. Kita Gua ngeri. nggak bawa HP Pokoknya gua. dia asal jam 12 teng. Hah? Pasti. Oh gitu? Iya, udah gak salah gua mah. Coba lihat dulu jam berapa? Ya baru jam 12 kurang sih, Bang. 5 menit lagi. 5 menit lagi, Bang. Tungguin dulu, Bang. Dia rintinya serem apa gimana? Begitu doang, Bang, karena lapar modelnya. Wah, bisa jadi. Gua ngeri, ya itu doang, Bang. Makanya Iya. ketemu ngerinya nih orang apa setan? Oh, itu doang. Itu. Lah, kalau orang mau gua temuin, Bang. Iya. Ya, lu tahu diri gua sama orang mah. Iya, Kagak ada bener. mundur lah, selangkah juga. Gua nggak tahu lu. Tungguin, Bang, dikit lagi, Bang. Gua Menit tahu nih. buat itu kontrakan. Nih. 3 tahun kosong. Itu kontrakan. Ya. Ya. Lu yang bener lah. Ya ilah. Lalu kan ngomong gua tentang orang baru sih. Gua kan baru datang. Sakit. Gua dipilih. Iya. Anak buahnya konyol, orang masuk. 3 tahun yang kontrakan kosong. Oh, gitu nggak dinempatin? Nggak ada. Lah, anak kemana pada? Itu makanya. Jangan-jangan belum lapor RT dia nih. Bisa jadi, Bang. Iya nggak? Iya. Sekalian deh, Bang. Maksudnya biar ada ini kita main jaga. Berapa doang datang ini? Sama RT? Lah, ada deh. Iya. Wah, iya Kagak kebangetan jelas. amat. Ntar kalau dibagi 2 bungkus, gua sebungkus. Gua Terus? sebungkus buat lu dah, dua-dua 2 bungkus. Nah, ini baru oke nih. Iya. Lu besok 2 bungkus. Bagi doang gitu. Salah ya. Pemilihan mah audisi. Iya. Kemarin Menang. menang juga sih lumayan. Menang. Iya, menang. Mantap kalau menang mah. Sampai Ya lihat, udah jam berapa itu? Pas nih, Bang. Kita keliling. Iya. Ya. Sekali keliling aja dah lu terus sama tidur tidur dah. Oke, gua temenin. Ya, lu temenin gua dah, gua minta tolong doang dah. Benar. Iya, benar. Kalau gitu gua temenin dah lu dah. Masih puyeng. Berarti emang udah sakit, udah sakit kawan. Ya. Puyeng doang. Suaranya hilang kan? Iya. Putih duyung. Kenapa? Nah, itu nangis aja, Neng. Belum makan, Mas. Udah 14 hari, 13 minggu. Siang. Ngomong-ngomong kita nih, sama. Malu. Kita juga kagak makan ini. Beras kagak. Itu ceroboh banget ke tanah bola itu. Iya. Ceroboh amat sih sleting tuh. Lu macam bola namanya. Iya. Bang Sip. Botel lu langitan aja. Emang kan saya pemain PSG, Bang Sip. Kalau mencetak gol 3. Ya, dia bangga. 3 kali golin. Kita. Kode. Iya, kayaknya mah. Bang Sip. Bangga. Apa emang? Hah? Lu ngerti emangnya? Kagak mau. Kagak mau. Ini gini-gini aja ngapa? Mau kue putu kagak? Iya, kue putu. Kirain gua mau ngapain? Ya, kita mah udah kita mah ayo. Emang anjing pada siapa?